Kalau negara kan punya tim gegana. Kalau KNA punya tim gegares. Atau lagi ada di sini nih. Atau lagi no ada di sono no. No. Oh ya Jik, BTW kalau misalkan nyari pegawai itu yang bener. Pantan supir mobil jenazah ente pakai. Akhirnya lihat kan susah sendiri ente. Kali ini ente aja deh yang nyari. Ane serahin sama ente, ente semua yang ngatur. Udah Jik, udah aneh umumin di sosmed. Apaan? Udah, aneh mau ngulangin ratusan kali juga ente nggak bakal ngerti-ngerti. Udah, makan gorengan. Weh penonton! Woi! Kalau negara kan punya tim gegana. Kalau KNA punya tim gegares. Atau lagi ada di sini nih. Atau lagi no ada di sono no. No. Enak gak? Tap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ane terima ente, ane terima. Ente main terima-terima aja. Ane aja belum tahu kriterianya kayak gimana. Coba deh ente sebutin syarat-syaratnya. Yang ente sedih Sosmed. Nah itu benar, sosmed. Bang, bacain bang. Lowongan kerja, penempatan Singapura, minimal ijazah SMP, gaji 10 juta. Bukan yang itu, apanya lagi? Oh. Penempatan Korea Selatan, minimal ijazah SMA, gaji 20 juta. Ah, sini. Mana sih? Nah, yang ini loh, yang ini. Oh, yang ini.